Bonjour à tous. Un changement de style pour cette nouvelle lecture dominicale. Un petit peu de poésie, et pas n'importe laquelle, une poésie en lien avec le déconfinement sur le thème du voyage. Donc, comme les poésies sont un petit peu plus courtes que les nouvelles, je vais vous en raconter une petite demi-douzaine. En commençant par un classique, Charles Baudelaire, Le voyage. Pour l'enfant, amoureux de cartes et d'estampes, l'univers est égal à son vaste appétit. Ah, que le monde est grand à la clarté des lampes, aux yeux du souvenir, que le monde est petit. Un matin, nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons, suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Les uns, joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres, l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la Circé tyrannique au dangereux parfum. Pour n'être pas changé en bête, ils s'énivrent, d'espace et de lumière et de cieux embrasés. La glace qui les mord, le soleil qui les cuivre, efface lentement la marque des baisers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent pour partir, cœurs légers, semblables aux ballons. De leur fatalité jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi disent toujours « allons ». Ceux-là dont les désirs ont la forme des nus et qui rêvent, ainsi qu'un conscrit le canon, de vastes voluptés changeantes inconnues et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. Nous imitons horreur, la toupie et la boule, dans leurs valses et leurs bonds. Même dans nos sommeils, la curiosité nous tourmente et nous roule, comme un ange cruel qui fouette les soleils. Singulière fortune, où le but se déplace, et n'étant nulle part peut être n'importe où l'homme dont jamais l'espérance n'est lasse, pour trouver le repos, court toujours comme un fou. Notre âme est un trois-mâts cherchant son Icarie. Une voix retentit sur le pont, ouvre l'œil. Une voix de la hune ardente et folle crie « Amour, gloire, bonheur !» Enfer, c'est un écueil. Chaque îlot signalé par l'homme de vigie est un Eldorado promis par le destin. L'imagination qui dresse son orgie ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Oh, le pauvre amoureux des pays chimériques, faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer, ce matelot ivrogne, inventeur d'Amérique, dont le mirage rend le gouffre plus amer? Tel le vieux vagabond, piétinant dans la boue, rêve, le nez en l'air de brillants paradis. Son œil ensorcelé découvre une capot, partout où la chandelle illumine un taudis. Étonnant voyageur, quelles nobles histoires nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager sans vapeur et sans voile. Faites, pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Nous avons vu des astres et des flots. Nous avons vu des sables aussi. Et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés, comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dont le soleil couchant allumait dans nos cœurs une ardeur inquiète, de plonger dans un ciel au reflet alléchant. Les plus riches cités, les plus beaux paysages, jamais ne contenaient l'attrait mystérieux de ceux que le hasard fait avec les nuages, et toujours le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force. Désir, vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais, cependant que grossit et durcit ton écorce, tes branches veulent voir le soleil de plus près. Grandiras-tu toujours, grand arbre plus vivace que le cyprès? Pourtant, nous avons, avec soin, cueilli quelques croquis pour votre album vorace, frères qui trouvaient beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trompe, des trônes constellés de joyeux lumineux, des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux. Des costumes qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse. Et puis encore, ô cerveau enfantin. Pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout, et sans l'avoir cherché,
du haut jusque en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme, esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire, s'adorant et s'aimant sans dégoût, l'homme, tyran goulu, paillard dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans l'égout. Le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant le despote, et le peuple amoureux du fouet abrutissant. Plusieurs religions semblables à la nôtre, toutes escaladant le ciel, la sainteté, comme en un lit de plumes, un délicat se vautre, dans les clous et le crin cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, est folle maintenant comme elle était jadis, criant à Dieu dans sa furibonde agonie, « Ô mon semblable, ô mon maître, je te maudis !» Et les moins sots, hardis amants de la démence, fuyant le grand troupeau parqué par le destin et se réfugiant dans l'opium immense, tel est du globe entier l'éternel bulletin. Amer savoir, celui qu'on tire du voyage. Le monde monotone et petit aujourd'hui, hier, demain toujours, nous fait voir notre image, une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Faut-il partir, rester? Si tu peux rester, reste, pars s'il le faut. L'un court et l'autre se tapit pour tromper l'ennemi vigilant et funeste, le temps. Il est, hélas, des coureurs sans répit. Comme les juifs errants et comme les apôtres, à qui rien ne suffit, ni wagon, ni vaisseau, pour fuir ce rétiaire infâme, il en est d'autres qui savent le tuer sans quitter leur berceau. Lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine, nous pourrons espérer et crier « En avant !» De même qu'autrefois nous partions pour la Chine, les yeux fixés au large et les cheveux au vent. Nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres qui chantent « Par ici, vous qui voulez manger le lotus parfumé. C'est ici qu'on vendange les fruits miraculeux dont votre cœur a faim. Venez vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. » À l'accent familier, nous devinons le spectre, nos Pilates là-bas tendent leurs bras vers nous. Pour rafraîchir ton cœur, nage vers ton électre, dit celle dont jadis nous baisions les genoux. Ô mort, vieux capitaine, il est temps, levons l'ancre, ce pays nous ennuie, ô mort, apparions. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons, tant ce feu nous brûle le cerveau, plonger au fond du gouffre, en s'y faire au ciel qu'importe, au fond de l'inconnu, pour trouver du nouveau. On continue avec du Stéphane Mallarmé. Ô rêveuse, pour que je plonge au pur délice sans chemin, sache par un subtil mensonge garder mon aile dans ta main. Une fraîcheur de crépuscule te vient à chaque battement dont le cou prisonnier recule l'horizon délicatement. Vertige, voici que frissonne l'espace comme un grand baiser, qui, fou de n'être pour personne, ne peut jaillir ni s'apaiser. Sens-tu le paradis farouche, ainsi qu'un rire enseveli se couler du coin de ta bouche au fond de l'unanime pli? Le sceptre des rivages roses, stagnant sur les soirs d'or, se leste, ce blanc vol fermé que tu poses contre le feu d'un bracelet. Enchaînons avec Paul Valéry. Penché contre un grand fleuve, infiniment mes rames m'arrachent à regret au riant environ. Ah, aux pesantes mains, pleines des avirons, il faut que le ciel cède au glas des lentes lames. Le cœur dur, l'œil distrait des beautés que je bats, laissant autour de moi mûrir des cercles d'ondes, je veux à large cou rompre l'illustre monde de feuilles et de feu que je chante tout bas. Arbre sur qui je passe, ample et naïve moire, eau de ramage peinte et paix de l'accompli, déchire-les ma barque, impose-leur un pli qui court du plus grand calme abolir la mémoire. Jamais, qu'à charme du jour, jamais vos grâces n'ont tant souffert d'un rebelle essayant sa défense. Mais comme les soleils m'ont tiré de l'enfance, je remonte à la source où cesse même un nom. En vain, toute la nymphe énorme et continue empêche de bras purs mes membres harassés. Je romprai lentement mille liens glacés,
et les barbes d'argent de sa puissance nue. Ce bruit secret des eaux, ce fleuve étrangement place mes jours dorés sous un bandeau de soie. Rien plus aveuglément n'use l'antique joie qu'un bruit de flûte égale et de nul changelé. Sous les ponts annelés, l'eau profonde me porte, voûte pleine de vent, de murmures et de nuit. Ils courent sur un front qu'ils écrasent d'ennui, mais dont l'os orgueilleux est plus dur que leur porte. Leur nuit passe longtemps, l'âme baisse sous eux, ses sensibles soleils et ses promptes paupières, quand par le mouvement qui me revêt de pierre, je m'enfonce au mépris de tant d'azur oiseux. Alfred Jarry. Pèlerins aux chemins célèbres, dont des corps morts gardent les bords, pour égrener de leurs doigts forts le chapelet de tes vertèbres, au chemin de renom, dis non. Que la boule de ta cagoule demeure et que seule la houle de la route aille à l'horizon. Le sérail des faces de sable, soumis aux sandales de bois, tourne très doux ses yeux de croix vers l'or de mon front périssable. J'irai vers l'horizon ouvert, pas à pas, sur la route nue, rampant blanc au rivage vert, les os de ma main inconnue frapperont les gonds de l'horizon aux heures de mon Bourbon. Continuons avec Ové de Milose. Je suis le vent joyeux, le rapide fantôme, au visage de sable, au manteau de soleil. Quelquefois je m'ennuie en mon lointain royaume, alors je vais frôler du bout de mon orteil le maussade océan plongé dans le sommeil. Le vieillard aussitôt se réveille et s'étire, et maudit sourdement le moqueur éternel, l'insoucieux passant qui lui souffle son rire dans ses yeux obscurcis par les larmes de sel. À me voir si pressé, l'on me croirait mortel. Je déchaîne les flots et je plonge ma tête chaude encore de soleil dans le sombre élément, et j'enlace en riant ma fille la tempête. Puis je fuis. L'eau soupire avec étonnement. C'était un rêve, hélas. Non, c'était moi, le vent. Ici, le golfe invite et cependant je passe. Là-bas, la grotte implore et je fuis son repos. Mes poètes, comment ne pas aimer l'espace, l'inlassable fuyard qu'on ne voit que de dos et qui fait écumer nos sauvages chevaux? Il n'est rien ici-bas qui vaille qu'on s'arrête, et c'est pourquoi je suis le vent dans les déserts, et le vent dans ton cœur, et le vent dans ta tête. Sens-tu comme je cours dans le bruit de tes vers, emportant tes désirs et tes regrets amers? Les amours, les devoirs, les lois, les habitudes sont autant de geôliers. Avec moi, viens errer à travers les sanas des chastes solitudes. Viens, suis-moi sur la mer, car je veux te montrer des ciels si beaux qu'ils te feront pleurer, et des morts apaisés sur la mer caressante, et des îles d'amour dont le rivage pur est comme le sommeil d'un corps d'adolescente, et des filles qui sont comme le maïs mûr, et de mystiques tours qui chantent dans l'azur. Tu n'interrompras point cette course farouche, tu fuiras avec moi, sans t'arrêter jamais. La vie est une fleur qui meurt dès qu'on la touche, et cela seul, hélas, sont les vrais bien-aimés, qui se fanent trop tôt sous nos regards charmés. Ici j'éteins le ciel, plus loin je le rallume. Quand ce monde d'une heure a perdu son attrait, je souffle, le réel s'envole avec la brume, et voici qu'à tes yeux éblouis apparaît l'arc-en-ciel frais éclos sur la jeune forêt. Un jour tu me crieras, je suis là de ce monde qui meurt et qui renaît. Je voudrais sur le sein de quelque noble vierge, apaisante et féconde, endormir pour longtemps le stérile chagrin de ce cœur enivré de tempête et de vin. Alors, je soufflerai, rigueur, sur ton visage, du pur soleil d'automne, et sur l'esquif errant, le frisson vaporeux des pourpres du naufrage, et l'aube te verra dormir profondément sur le sein de la mer illuminée de vent. Et du Pierre Reverdy pour finir. Le verre devant lui n'était pas un miroir, où se baignait sa face verte, les yeux n'y restaient pas ouverts. Sur la fenêtre, on voyait les bâtiments neufs, un troupeau d'automobiles et d'autres animaux, l'entrée, la sortie, le courant d'air.
Je pensais au croisement des routes, aux gestes du berger et du mécanicien, et je me regardais dans les dorures, dans le ciel, et dans chaque étoile brûlante où palpite un portrait que tout le monde ne voit pas, une autre voix. Et les cris s'étendaient tout le long de la route, les cris se déchiraient au buisson des fossés, j'entendais cette voix animale et humaine, la porte était fermée, nous étions séparés, et j'entendais ces mots qui crevaient l'univers. Le ciel se boursouflait, et c'était la brûlure du soleil qui était tombée. Je n'oublierai jamais les traits de ta figure, et toi, tu m'auras vu passer. Les voix se lèveront, déjà, elles reviennent. Il y a ce vagabond que des souvenirs tiennent et empêchent de s'en aller. Je voudrais juste, pour le plaisir, terminer par un sonnet d'Alphonse Allais, l'un de mes auteurs préférés, amoureux de la poésie et de la fine plaisanterie. C'est à vous que je m'adresse. Ah, j'en puis raconter de tragiques histoires. Lorsque nous traversions les déserts du Tibet, nous n'étions pas marioles et nous faisions des poires. Pensez, c'était la bouffe-tifaille qui manquait. Pas de restaurant dans ces immensités noires, pas de Duval, pas de Chartier, pas de buffet. Pour calmer les cris de mes dents attentatoires, je songeais que mon boy était bien grassouillet. L'un de nous, bon tireur, couche un yak sur le sable. Un yak. Voilà de quoi calmer notre estomac. Et sans tergiverser, nous nous mettons à table. Nous mangeâmes un quart de l'animal, mais diable, le soir, nos cœurs battaient de façon effroyable. Ça devait arriver, c'est le mal du cardiaque.